Assalamualaikum Sobat Sehat, ketemu lagi dengan saya Bang Rimpang. Kali ini saya akan memberikan resep untuk Anda yang sedang batuk berdahak. Biasanya batuk berdahak itu disebabkan oleh virus, bakteri yang menyerang saluran pernapasan yang menyebabkan produksi lendir berlebih di sekitar saluran pernapasan. Dan kali ini saya akan memberikan sedikit resep simple untuk mengurangi produksi lendir atau yang menyebabkan batuk berdahak. Bahan-bahannya: bunga lawang 3 butir, cengkeh 1 sendok teh, madu 1 sendok makan, dan air panas sekitar 250 atau 300 ml. Caranya: cengkeh kita masukin, bunga lawang 3 butir kita masukin, biarkan sekitar 15 atau 20 menit hingga airnya sedikit hangat. Nanti kalau sudah sedikit hangat, bisa kita masukin madu 1 sendok makan. Sobat Sehat, airnya sudah dingin ya, sudah hangat. Bisa kita masukin madu, satu sendok makan. Kita aduk, diminum selagi hangat. Ini bisa diminum 1 atau 2 kali sehari. Sobat Sehat, jika resep saya kali ini bermanfaat, silahkan di like, comment, share, dan subscribe untuk kemajuan channel Bang Rimpang. Semoga kita selalu diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.